anvi, e nou pou lir laparol de Die. E mo ti anvi azordi, se matin, dir zot enn kiksoz. Amen. Amen. Die interese ek nou pou nou grandi. Amen. Konpran mwa bien. Die, se le dezir pou nou grandi. Me nou ena osi ladverser, le diab. Plizier fwa, kan nou ekout laparol, li kre bann distraksion, li kre bann blokaz, ena defwa mem li ansomey enn dimoun. Tann mwa bien. Au nom de Jésus-Christ, mo permet pou dir li, parski aster, tann mwa, legliz pe pran enn lot dimansion, mo pou explik zot ki nou pou fer, ki pe arive. Amen. Nou ena resi konpran, se pa letan pou nou, bann om de Die, nou badinn ek zot sa. Nou pou al direk e kategorik sur laparol de Die. Me komie zot, zot pe resevwar, se zot devwar pou zot kapav resevwar. Amen. Se zot responsabilite. Si enn kikenn ariv enn serten moman, mo kapav dir li kapav fatige, me nou gard enn prinsip. Lematin, kan zot vini, prepar zot leker, dir, "Segner, mo anvi tann to parol." Met sa dezir la devan Die. Me ki pena nanye apartir dozordi. Nou ansegne dan lepase, pa les nanye pas akote apartir zordi. Amen. Parski li pou enn kiksoz ki pou ed twa pou to rant dan le rwayom de Die. Nou pran serye seki Die ena pou dir. Amen. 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 Nou lir la, nou ouver nou Labib, nou ouver nou Labib. E enn lekritir ki nou tou nou kone, le liv de Luc, chapitre 15. Enn panse ki Die finn depoz dan mo leker e mo anvi partaz sur cela ce matin. Amen. Luc 15, le verset 11 à 32. Laplipar dant nou, nou konn li. Nou pou lir li net. Amen. E nou pou pran letan pou lir li, parski dan laparol ena laverite. Amen. Luc 15, le verset 11 à 32. Amen. Nou tou nou konn sa pasaz la, le fils prodigue, nou tou kone. Nou pou lir li azordi ansam. Un homme avait deux fils. Le plus jeune dit à son père : « Père, donne-moi la part de la fortune qui doit me revenir. » Et le père leur partagea son bien. Peu de jours après, le plus jeune rassembla tout ce qu'il avait et partit dans un pays lointain, où il dissipa sa fortune en vivant dans la débauche. Lorsqu'il eut dépensé, une grande famine survint dans ce pays et il commença à manquer de tout. Il se lia avec un habitant du pays qui l'envoya dans les champs pour paître les pourceaux. Il avait bien désiré de rassasier des caroubes que mangeaient les pourceaux, mais personne ne lui en donnait. Rentré en lui-même, il se dit : « Combien d'employés chez mon père ont du pain en abondance, et moi ici, je péris à cause de la famine. Je me lèverai, j'irai vers mon père, je dirai : Père, j'ai péché contre le ciel et envers toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils, traite-moi comme l'un de tes employés. » Il se leva et alla vers son père. Comme il était encore très loin, son père le vit et fut touché de compassion. Il courut se jeter à son cou et l'embrassa. Le fils lui dit : « Père, j'ai péché contre le ciel et envers toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. » Mais le père dit à ses serviteurs : « Apportez-moi vite une belle robe et mettez-la lui. Mettez-lui une bague au doigt et des sandales sur ses pieds. Amenez le veau gras et tuez-le, mangeons et réjouissons-nous. Car mon fils qui était mort, et il est revenu à la vie, il était perdu et il s'est retrouvé. » Et ils commencèrent à se réjouir. Or, le fils aîné qui était dans les champs, lorsqu'il revint et approcha de la maison, il entendit de la musique et des danses. Il appela un de ses serviteurs et s'informa ce qui se passait. Ce dernier lui dit : « Ton frère est de retour parce qu'il a été rendu en bonne santé, ton père a tué le veau gras. » Il se mit en colère et voulut pas entrer. Son père sortit pour l'y inviter. Mais lorsqu'il répondit à son père : « Voici, il y a tant d'années que je te sers. Jamais j'ai obéi à tes ordres, et pardon, jamais je n'ai désobéi à tes ordres, et moi jamais tu m'as donné un chevreau pour me réjouir avec mes amis. Mais quand ton fils que voilà est arrivé, lui qui a dévoré ton bien avec des prostituées, pour lui tu as tué le veau gras. Toi, mon enfant, lui dit-il, tu es toujours avec moi, et tout ce que j'ai est à toi. Oui. Mais il fallait bien se réjouir et s'égayer, car ton frère que voilà était mort, il est revenu à la vie. Il était perdu et il s'est retrouvé. » Nou dir Die mersi pou so parol. Amen. Papa, se pa mo parol, se to parol. Holy Spirit of God, mo pa pou kapav fer nanye san twa. Mo bizin twa, Sintespri. Papa, mo priye twa pou leker de sak kikenn, mo amenn sak panse a lobeisans de to parol. Tou lobstriksion, lanpesman, mo atase, mo liye, mo kase, mo brize, mo retourn li la kot li sorti, e mo priye twa ki se pep pou egeye, pour recevoir, Seigneur Dieu, Papa, ta parole, dans le nom de Jésus-Christ. Merci, Père. Merci, Jésus-Christ. Amen. Taler nou pou relir ankor laparol de Dieu e mo anvi parl avek zot enn kiksoz. Amen. E tous to kamarad, dir li koumsa, nou viv dan Moris. Amen. E le tem ki mo ena pou koze, mo pou elabor listwar, epi mo pou vinn lor enn tem, e mo panse sa, li pou ouver nou panse. Dir, Dieu kontan mwa. Kan Dieu donn mwa so parol, dir, li anvi mo grandi. C'est ça le but de Dieu. Amen. Listwar se fait comme enn zour ti ena de garson. Nou tou nou kone. Mo repas lor listwar vit pou zot tou kapav konpran. Enn la ti anvi al sorti, al fer seki li anvi, li demann so papa so dibien, li pran tou, li ale, li depans tou, nou tou nou konn listwar. Zot konn listwar, amen? Li ale, kan li retourne, li perdi tou, kan li retourne, li dir, mo retourn an momem, dir, mo retourn an momem. Larepantans, seki ou retourn an momem. Pena personn ki pa'nn pese. Tous ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. Me ariv enn serten moman, nou bizin retourn an noumem, dir, Seigneur, aide-moi. E regard qu'est-ce qui se passe kan li pe ale, li pe retourne sur la route. Dan plas ki li, li pe bizin al ver so papa, se so papa ki pe deza atann li. C'est ça l'amour du Père dans nou lavi. Nou kapav komet enn pese, tou ki asize la, y compris mwa. Ariv enn moman dan nou lavi, nou ti koule. Me Lesegner finn ouver toultan so gran lebra, finn akeyir nou. Amen. Se sa ki nou apel lagras. Zot amen? Mintnan, ariv enn serten moman, li dir so papa, so papa inn pardonn li, so papa inn revetir li, so papa inn met enn bag dan so ledwa, bag reprezant lotorite, so papa finn met enn sandale dan so lipie, savedir ki li ti pie ni. Regard a ki nivo linn arive. E lerla, qu'est-ce qui se passe? So papa dir li rantre, so papa inn fer enn fet pou li. Nou tou nou konn sa bout listwar la. Me ariv enn serten moman, so frer, ki gran frer, pe retourne, kan li pe retourne, ariv enn serten moman, li trouv enn fet pe arive devan li. Mo met le tit de mo mesaz zordi, enn ti moman. Amen. Kan li pou get, li pe gete ki pe arive, li trouv enn serviter pe pase, li apel li, dir li, "Me ki pe arive?" Serviter la dir li koumsa, "To pa kone twa, to frer ki ti kelkepar fote, linn retourne. E kan linn retourne, to papa inn fer enn fet pou li. Kan to papa inn fer enn fet pou li, twa mintnan, qu'est-ce qui se passe?" Zot la mem? Get mwa, mo met enn kou sispans, get mwa. Amen. Mo pou aret lor sa verse la zordi. Nou kone Lekritir, atann mwa bien, Lekritir pena lemosion la. Nou rant dan fim la enn tipe. Lekritir pena lemosion la. Me mo vreman krwar, mo fer enn fim pou sa. Pou zot kapav konpran. Mo met enn term dan mesaz la. Nou aret lor verse 27. Li pe retourne, li pe vini. Dan tapaz, dir ki ena avek, ki ena fet, mo papa pa dir mwa nanye. Enn misie inn vini, enn serviter. "Ey, serviter, vinn la." "Wi, bos, mo vini la." "Bos sa?" "Gran garson." "Wi, misie, ki ou le?" "Ki pe arive?" "To pa kone, twa? To pa kone ki'nn arive, twa? To pa kone ki pe arive? Sa dimoun ki to frer, ki'nn pran tou to bann zafer la, inn ale. Li'nn pran tou to zafer, li'nn ale. To pa kone to papa inn vini, pe fer enn fet pou li?" Le thème de mon message zordi, meter dife. Le thème de mon message zordi, meter dife. Amen. Nou Morisien, mo pa Morisien mwa? Nou ena enn problem. E Die anvi ek sa legliz la tir sa problem. Zot amen. Ena boukou de bann personn omilie dan nou sosiete, e mo pou et fran avek zot, y compris bann kretien, ki nou sipozeman et la lumière du monde, nou vinn parey kouma lezot, kan nou pe rantre, ki diferans ena twa ek lezot? Nou, nou sipozeman, nou pa get Labib, mo pou lir boukou verse zordi. Parski mo pa pou apiy mwa lor mo prop lafors, les Labib ansegn zot. Amen. Zot amen. Ena boukou de soz. E mo pou parl dan enn mesaz, tann mwa bien, se pa enn mesaz de kondanasion. Se enn mesaz de liberte. Amen. Parski boukou dantre nou, nou pou al gete mintnan dan lignorans. Mo kapav fran pou explik zot sa. Nou pa an tor, nou. Zot kone poukwa nou pa an tor? Mo pou explik zot enn zistwar pou tou dimoun kapav konpran. Ena bann kikenn, dan zot natir, kan zot grandi, zot paran finn grandi, zot grandi dan enn sosiete, kot dan sa sosiete la, mo pran enn lexanp pou zot kapav konpran, se normal kan ou marse lor sime, ou kras partou. Konpran mwa, en? Kan li grandi, li trouv so papa fer sa, li trouv so mama fer sa, me li si ki li pou fer? Koz ar mwa. Li pou fer parey, parski lasosiete otour de li, li pran sa parski sa labitid la inn vinn enn koutim, sa koutim la inn vinn enn parti de limem. Ziska enn zour, li kapav rant dan enn plas, enn om de Die kapav vinn dir li, swa enn kamarad vinn dir li, to kone, kan to krase koumsa, li vilin. Fode pa to fer sa, parski enn zafer izienik. Zot pe konpran, zot pe swiv mwa la? Swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa. Se quelque chose hygiénique. Mais la parole de Dieu, le livre de Romains chapitre 12, le verset 2. Romains 12, verset 2. Li dir ki nou pa konform nou ek bann soz de ce monde, me ki nou kapav et renouvle dan nou panse. Zot pe konpran, mo pe pran letan pou explik sa, zot kapav konpran mwa bien. Savedir pa akoz ki mo mama, mo papa pa ti pe pardonn dimoun, savedir ki mo osi fode pa mo pardonn. Pa akoz lasosiete finn montre mwa, kan ariv enn sirkonstans pou lane, bizin met ver lor latab, ki mo osi mo bizin met enn ver lor latab. Me mo pa tann tro pou amenn sa, wi. Je suis pas venu pour entendre des amens. Je suis venu pour prendre la parole pou met ar zot. Zot kapav. Zot la mem? Fode pa nou melanz nou. Kan lemond, mo pran lexanp, ou trouv enn dimoun pe dibout dan kwin sime, ou kone, ou aprann boukou kiksoz, swa kot kwafer, swa kot pou al aste poul, swa dan kwin sime. Zot la mem? Kan ou pe dibout dan kwin, ansam ek tou dimoun, mo pran lexanp, mo pran dousman, parski mesaz la pou al vit enn ti moman, ok? Kan ou pe dibout kot kwafer, sakenn koz koze so kamarad. Zot la mem? To pa kone, twa. Bann la dir koumsa, kan lapolis pe bizin informasion, li al asiz kot kwafer. Li gagn tou informasion dan landrwa la. Ne, tou dimoun fer, to pa kone, twa, tel zafer, me tay seve touzour lot pe dir sa, sa pe dir sa, sa pe dir sa. Pa akoz ki bann la pe fer sa, ki ou osi ou bizin fer parey. Mo pran lexanp de lavi morisienn. Si ou vwazin met enn BMW devan laport, premie zafer ki bate dan ou, se ou leker. Me ti sot enn Morisien, se enn BMW. Nou problem Morisien, mo pou koz pou bann Morisien zordi. Mo ena bann Morisien ki mo pe koz ar zot dan lasal la, mo pou koz ek bann Morisien zordi. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir zot. Me Die finn montre nou ki nou pa ena lazalouzi pou personn. Si inn arive, linn arive. Parski mwa, si to pe roul dan, mwa, mo koz li koumsa, to pe roul dan BMW, to'nn resi atraver to finans, mwa kone to'nn resi, me se to problem pou twa. Mwa, pe roul dan Nissan, pa fer nanye, parski kan Bondie vini, mo kit Nissan la, mo pe ale, pe roul to BM twa. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la, ok? Aster, zordi, le tem de sa mesaz la, se ke nou ena nou dan noumem, e Die pou ouver nou panse, nou bann meter dife. Se kwa bann meter dife? Se bann kikenn ki, kan ena enn sirkonstans ou enn sitiasion ki pe paret difisil, ou enn problem ki deroule, dan plas ki nou rezoud problem la, nou met nou bout ladan e nou flanm li pli bien. Se enn bon definision, mo panse. Amen, amen, amen. Amen. Nou flanm li pli bien, swa par nou fason de fer, par nou dialog, ou mem par nou bann zes. Mo pe dibout, dan kikenn dir, to kone? Hein, to osi to parey. Hein? Par nou bann zes. Zot la mem? Par nou aksion, c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Amen. E to pa kone twa, linn fer sa. Ah, to osi linn fer sa. Oh, mwa to pa kone twa, atann, res enn mo bouze twa la. Eski nou kretien, nou gagn drwa met dife? Non, me mo pou fini la. Zot la mem? Eski nou kretien, nou gagn drwa met dife? Pa dir mwa non, nou get seki Labib, pa get mwa. Je suis un homme. Si mo pa prouv zot kiksoz dan Labib, pa ekout mwa. Mo fran. Amen. Ekout seki Labib dir. Ariv enn serten moman dan nou lavi, nou kretien, kouma nou reazir. E nou trouve ke sa pe vinn enn fleo dan lasosiete morisienn. Dan tou lakaz. Sa dimoun la, li, li kapav pe tann enn zafer, bizin ena bann anflamer vini. Ek zot mars avek zot lit petrol. Kouma enn sirkonstans vini, nek zet ladan. Nou al gete mintnan ki laparol dir. Mo trouve zot tou pe get mwa, it's ok. Mwa, mo vinn zis donn enn mesaz. Amen, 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 amen. Zot anvi konteste avek bos ki dir mwa vinn dir zot, pa vinn get mwa. Amen, amen, amen. Ok? Zot kone ki mo ete, mo zis enn fakter. Ok, si ou fer ou lisien rod mwa, let la pou rantre. Aleluya. Ok? Les ou lisien rode, let la pou rantre selman. E pran dan ou laport, ou met li dan ou letterbox, pou sel. Zot amen? Nou al gete mintnan ki Labib dir nou se matin. Amen. Le livre de Matthieu, chapitre 5. Nou lir plizier verse. Amen. Nou lir plizier verse. Le livre de Jacques, chapitre 3, le verset 5. Mo pou et fran avek zot azordi. Mo kapav fran avek zot? Amen. Mo kone zot pa pou tro kontan mwa. Frer, mo kone mo enn meter dife. Mo pa la pou vinn kondann twa. Qui suis-je, moi, un homme, pour juger toi? Me zot kone ki Die pe anvi fer, seki mo resanti, mo anvi partaz sa avek zot. Die pe anvi resanktifie so legliz e fer nou vinn bann disel ki reelman nou pou met gou dan lavi dimoun. Zot amen? E mo vreman krwar kan ariv enn problem, to pa kone twa, papa pou fer par. Ah, papa pou fer par, atann mo vini la. Rant kot li, wi, ki, to donn sa la lot, to donn sa la lot, to fer sa la lot, me pou mwa, sa tou to done. Zame to ti bon enn ka, to ti koumsa, to ti isi, to ti laba. Si twa to kretien, to pe reazir parey. Me sa dimoun, mo pou vinn lor la taler, ki pa konn Kris la, kan li pe get twa dir sa, li dir, "Be ki diferans ena ant mwa ek twa?" Ki diferans ena ant mwa ek twa? Taler nou pou al gete kifer tou sa soz la, kifer Die anvi dir sa. Amen. Nou pou ouver plizier sapit, plizier verse, nou pou lir le livre de Jacques, chapitre 3, le verset 5. Amen. Mo kapav lir? Or, la langue aussi est un feu, elle est le monde de l'injustice. Nou lalang. La langue a sa place parmi nos membres. Elle souille tout le corps et embrase tout le cours de l'existence, embrasée qu'elle est par la géhenne. Toutes les espèces de bêtes sauvages, d'oiseaux, reptiles, d'animaux marins sont domptées et sont domptées par l'espèce humaine. Mais la langue, aucun homme ne peut la dompter. C'est un mal qui ne peut se maîtriser. Elle est pleine de venin mortel. Me frer, Labib mem pe dir mwa mo pa kapav kontrol mo lalang. Oh oh, mo ena enn bon nouvel pou twa. Si to ranpli di Sintespri, premie kiksoz ki Sintespri pou met lor to lalang, se enn ros. Enn gro ros. Amen. Parski Labib, nou lir sa sapit la, kan li pe termine, li pa kapav dir dan mem lasours ena dilo dou ek dilo sale. Pa existe sa. De kiksoz, nou pe fer bann letid dan vandredi. E nou pe dir, si to ranpli di Sintespri, to pa kapav et ranpli d'autre chose que le Saint-Esprit. Amen. Si enn dimoun pe zordi, pe kapav touzour pe dir bann kiksoz, me pe loue, pe ador Bondie, mo pa kondann li. Me avek lotorite de Die, mo dir, frer, ser, silvouple, aprann seki li pou dir. Amen. Mo pa pou kondann personn. Amen. Zot amen? Parski, tann mwa bien, si enn kikenn, mo lir lepizod, enn papa inn fini perdi enn zanfan, enn serviter ti kapav fer, enn serviter, nou tou dir serviter, enn mo vinn lor la. Enn serviter ki met dife, atraver de li, enn papa ti kapav perdi de zanfan. Zot dakor avek mwa? Me kisamem vini pou tie, egorze, detrir? Nou pa kapav ena Lesintespri, enn bout didiab dan nou. Zot amen? Ozordi, Dieu pou ansegne. Bon, mem mo get sa, mo dir, ti inpe difisil pou al delivre sa bout la. Me selman nou pou fer li o nom de Zezi, amen, avek lasazes de Dieu. Ok? Le livre d'Éphésiens, le chapitre 5, le verset 4 à 11. Corinthiens, Galates, Éphésiens, chapitre 5, le verset 4 à 11. Que ce verset kapav, dir verse la pou koz ar mwa zordi. Amen. Thank you, Holy Spirit of God. Amen. Éphésiens chapitre 4, pardon, le chapitre 5, le verset 4. Mo lir apartir du verset 3, que l'inconduite, toute forme d'impureté, cupidité ne soit pas même mentionnée parmi nous, comme il en convient à des saints. Get Labib ki dir, pas de grossièreté, pas de propos insensés, pas de bouffonnerie, cela est malséant, mais plutôt avec des actions de grâce. Nou lir le verset 8. Autrefois, en effet, vous étiez ténèbres, mais maintenant, vous êtes lumière dans le Seigneur. Nou pa kapav parey kouma lontan. Nou pa kapav parey kouma lontan. Nou bizin ena enn sanzman. Amen. Le verset 9. Car le fruit de la lumière consiste en toute de bonté, de justice, de vérité. Examinez ce qui est agréable au Seigneur. N'aie rien de commun avec des œuvres stériles des ténèbres, mais plutôt dénoncez-la. Sa, Dieu donn mwa mo revelasion personel. Dieu dir mwa al denonse. Denonse, se kwa? Kiksoz ki anba ros, bann angi ki anba ros, li dir mwa, lev sa ros la, tir tou angi ki ena. Zot pe konpran? Amen. Si ena gomon osi, nou pou tire. Parski, tann mwa bien, mo pa pou badine ek zot sali. Resaman, kikenn dir koumsa, tann mwa bien, mo pa pou badine. Dieu, mo kapav fran avek zot. Dieu pou ziz set legliz severman, mo bien zot ki fer. Parski zot konn tro boukou laverite. Zot konn tro, tro, tro boukou laverite. Tann mwa bien, enn leta, mo'nn tann sa, me sa pou ed zot. Mo'nn tann enn dimoun lot fwa la vinn dir, mo pou dir zot kisannla e ki legliz li ale. Li dir koumsa, mo pa ti kone si ena enn tigit zalouzi dan mo leker, mo pa gagn lesiel. Mo dir, Segner, oh. Sorry, mo. Non, nou pa pou kapav dir nou pa kone. Si ena sa, mo taler mo montre zot kouma li fer dimal a Dieu e kouma li fer dimal a lov de Dieu. Se sa mem? Amen, amen, amen. Amen. Nou ouver nou Labib, le livre de Matthieu, chapitre 5, le verset 9. Epi nou pou termine ek enn dernie verse. Matthieu, chapitre 5, le verset 9. Mo pou lir boukou Labib, pa gagn traka. Matthieu 5, le verset 9. Mo lir li. Mo lir li, seki ena plim soulinie. Heureux ceux qui procurent la paix. Heureux, la version anglaise, blessed are the peacemakers. Amen. Bénis ceux qui procurent la paix. Get bien, mo extra kontan sa verse la. Car ils seront appelés des fils de Dieu. Amen. Ceux qui procurent la paix. Nou pa kapav, mo kapav fran, Dieu pardonn mwa, nou pa kapav enn legliz, nou dan enn legliz, nou pe mars dan enn legliz, kan de trwa dimoun pe zwenn, pe kritik paster la. Li pa posib sa. Kouma ou kapav dibout lor enn bato, apre ou pe koul ou bato? Comment se fait-il kan enn dimoun, de trwa dimoun pe zwenn, ena enn sitiasion ki difisil, dan plas ki pou bizin alez enn sitiasion, zot pe pli agrav enn sitiasion? E mo pou et fran ki Labib inn dir, ceux qui procurent la paix sont appelés enfants de Dieu. Si ou pa pe prokir lape, mo pou direk, vous êtes pas un enfant de Dieu. Amen. Li inportan, tou seki mo dir, li inportan ki nou bizin met lape. Kelke semenn de sela, ti ena enn predikasion, ti explik nou kler, nou lennmi se ki. Mo lennmi se pa sa, sa. Tousala la ki dan sa legliz la, se pa mo lennmi. Mo lennmi se lediab. Mo pou vinn lor la mintnan, frer, me kifer ena sa? Dir lediab li rize. Li pou servi bann kikenn ki feb. Dorenavan, pa pou ena personn ki feb, parski tou pou vinn for au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nou pou ferm bann laport, nou pou ferm bann linpos, nou pou ferm zis tou pou nanye pa pase. Kifer finn ena sa? Lediab servi bann kikenn, poukwa? E mo pou et fran, e mo pou direk, ena enn sel kiksoz ki interes lediab, met sa bien dan ou latet. Li napa bizin ni ou finans, ni ou Mercedes, ni ou gran lakaz, ni nanye. Ena enn sel kiksoz ki li interese, se zis ou. Ou lam. Ou lam li eternel. Akoz sa ki li pou met tou kiksoz devan ou, pou atir ou. E lefe se ki li met karot devan ou e ou enn lapin. Karot se kwa? Divertisman. Tam-tam. Televizion, serial. Zoli garson, lizie ble. Ki pa lizie apre, demann. Amen. Zot trouv sa bon la, bien bon. Amen. Tou sa la, li pou mete zis ki pou interese. Tann mwa bien. Le royaume du diable, se bann la investi. Bann la fer bann investisman pou gagn bann zam. Pa bliye, tann mwa bien, konpran mwa bien. Zot pre pou sa la, hein? Kan Zezi Kri ti aparet devan lediab, lediab dir, "Prosterne-toi devant moi, car tout cela appartient à moi." Zezi Kri pa'nn dir li, "Sa pa apartenir a twa." Tann mwa bien. Parski Zezi Kri, so rwayom pa la. Amen, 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 amen. So rwayom lao. Amen. Akoz sa ki tou kiksoz dan lemond, si ou pe gagn promosion, li pe elwagn ou de la prezans de Die, mo poz enn gran kestion. Si ou pe fer enn travay, ou pe elwagn ou de la prezans de Die, mo pe poz enn gran kestion. Tou sa la pou li sa. Ey, zot lizie pe ouver la? Amen. Ankor. Zot la mem? Dir nou bizin prokir lape. Mo lir enn verse, apre mo pou explik zot qu'est-ce qui se passe dan sa lemond spiritiel la. Amen. 1 Pierre chapitre 3, verset 10. Inportan sa verse la, bien. 1 Pierre 3, 10. Seki ena enn plim, souligne li. Amen. 1 Pierre 3, 10, avant les trois derniers livres de la Bible. 1 Pierre 3, 10. Seki ena enn plim, ena enn lighter, mo pe dir, enn highlighter. Lighter, ansien lighter dan legliz, mo pe dir. Amen. Bien, inportan sa. 1 Pierre chapitre 3, le verset 10. Epi mo pou explik zot la revelasion ki Die finn donn mwa par rapor a sa mesaz la. Epi nou pou termine. Amen. 1 Pierre chapitre 3, le verset 10. Zot la mem? Bon, lir li apartir di verse 9. Bon, lir li dousman. Zot la mem? Amen. Lir li tou dousman. Si mo pe met mo parol lao laparol de Die, nou fote. Nou pou bizin explik seki Die ena pou dir. Nou bizin met laparol de Die an avan de tout chose. Zot la mem? Amen. Ne rendez pas le mal, le verset 9. Ne rendez pas le mal pour le mal. Nou ti dir le mal pour le mal. Si enn dimoun inn fer ou ditor, pa al retourn sa ditor la ver li. Zot la mem? Ni insulte pour insulte, au contraire, bénissez, car c'est à cela que vous êtes été appelés, afin d'hériter la bénédiction. Le verset clé, le verset 10. Si en effet quelqu'un veut aimer la vie et voir des jours heureux. Zot dakor avek mwa, konbien dimoun anvi voir des jours heureux? Amen. Sur la terre et dans les cieux. Zot la mem? Die inn apel nou pou voir des jours heureux. Zot la mem? Amen. Qu'il préserve sa langue du mal. Si kikenn anvi voir des jours heureux, ki li préserve sa langue du mal et ses lèvres des paroles trompeuses, qu'il s'éloigne du mal et fait le bien, qu'il recherche la paix et la poursuive. Amen. Nou destine. Zot rapel enn zour, mo ti dir zot enn zafer, tou seki kamarad dir, mo enn masinn a pardone. Nou oblize pardone. Gete ki ou pou fer. Si ou pena sa dan ou, aprann li. Enn dimoun vinn devan ou 499 fwa dan enn zour pou demann ou pardon. mo pardonn twa. Si ou bizin met enn tep, ou fatige koze, met mwa, mo pardonn twa, mo pardonn twa, mo pardonn twa. Pa nek pardonn ek labous, leker res koumsa, hein. Oblize pardone. Nou deza al kot enn dimoun, mem nou pa fer enn erer, si nou demann li pardon, demann, tro tar. Mo retourn lakaz, mwa ek mo madam, mo dir, Segner, sa si ena dan to parol. Tro tar. Li pa pe lir Labib, mo panse. Zot la mem. Tro tar. Non, il n'y a pas de trop tard. Ou bizin pardone. Gramatin, tanto, midi, aswar. 1er, 1er 15, 1er edmi, 1er, 3er mwin 20. Pardone. Mo fer erer, pardone. Pardone. Wi, ou pe bizin pardone. Qu'il préserve sa langue du mal, qu'il poursuive la paix. Nou sorry, zordi dir mwa enn masinn met lape, aster, zis kamarad. Apartir zordi, ou oblize met lape. Si ou bizin manz enn chewing-gum, pas get mwa, taler mo donn ou. Ou bizin met la kot ou ale, tegn dife, dir mwa enn ponpie apartir zordi. Amen. Amen. Dir mo kot mo pou ale, mwa. Kot mo ale, mo bizin tegn dife. Dir mo bizin tegn dife. Parski mo enn zanfan Bondie. Anto pa anto, pena personn ki gagn drwa zize lor sa later la. Amen. Pou noumem, mo kapav dir zot, fran, nou bann om de Die, ou kone ki ou fer, kan ena enn problem la, nou bizin nek pe dir, ou kone, les Die zize. Nou, nou la zis pou ankouraze. Zot amen? Nou pena drwa met okenn ziz. Les Die fer. Dir tou sa, nou bizin tegn dife. Amen. Dan tou sirkonstans, dan ou fami, dan ou lakaz, dan ou travay, kot ou ale. Amen, amen. E ou kone kan ou bizin ranpli ou extinkter? Kan ou bizin ranpli sa? Kan ou vinn dan prezans Bondie. Amen. Ou ranpli ou extinkter, apre ou ale. Enn semenn, ou tegn dife. Amen, amen, amen. Lerla dimans, kan ou revini, ou loue, adore. Ou reranpli ou extinkter. Lerla ou ale. Zot kone ki mo pe dir zot? Sa lemond la ranpli de bann malpropte. Dimoun pou vinn maltret ou. Kouma enn so, mo kapav fran, pardonn mwa, mo pou servi enn kontex bien kler. Dimoun pou maltret ou kouma lisien. Ou bizin pre. Ou bizin pre e ou bizin tegn dife. Ou bizin expect sa. Sache que dans les derniers jours se surgiront des temps faciles, ke tou dimoun pou amize, bon, tou bann kretien, nou pou ena tapi rouz, nou pou al dan nou lakaz, nou pou ena tou kiksoz, seki nou anvi. Sa ki ekrir. Sache que dans les derniers jours surgiront des temps difficiles. Les hommes seront égoïstes, fanfarons, blasphémateurs, amis de l'argent. Tou, zis tou. Pou ena pir, linpirte partou, tou kiksoz pou ena. Omilie de sa nwarte la, pou ena enn ti lalimier de Seal Church ki zot pou aprann zordi. Zot pou vini, zot pou pran zot extinkter, zot pou rant dan sa lemond nwar la, zot pou marse de Amen, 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 amen. Zot pou dir, "C'est nous qui sommes la lumière du monde." Mo pou aprann enn nouvo kiksoz. E la nouvo kiksoz, se ke mwa, mo disel later. Kan mo disel later, kan mo pou rantre, mo pou met gou dan to manze. Kan to fami pe kase, mo pou rantre, mo met gou dan to manze. Amen, amen. Kan mo pou ale dan travay, mo pou met gou dan to manze. Mo pou manze, twa, to pa pou met gou. Mwa, mo pou met gou. Mwa, met gou. Ki met travay zot pou fer? Tegn dife, met gou, ekler lemond. Ki konbien minister pe sorti la? Ale, dir mwa. Apre pa dir mwa, frer, mo pena travay pou fer. Wi, ena travay, al tegn dife. Zot la mem? Al met inpe gou. Sois la lumière du monde. Zezi Kri dir, mo pa kapav pran lalimier, mo met anba latab. Kretien pe ankor pe kasiet dan so kwin. To kretien, mwa? Enn tigit, tigit, mwa legliz. Mo pa tro kretien, kretien, me still some Christian in me. Parski mo paster dir mwa koumsa, to bizin dibout, to dir to kretien, me akoz sa mo dir mwa enn tigit kretien? Pa dir mwa fer kiksoz, hein. Ki te lavi, mo pa kone. Hey! To pa kapav enn lalimier, to res anba latab. Amen, amen. Swa to enn lalimier, Swa to tegn. Swa to alime, swa to tegn. Tou sa ki la alim sa zordi. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Zot la mem? La mem? Amen. Mo terminn sur cela. La révélation ki Die finn donn. Amen. Kan enn kikenn, tann mwa bien, mo pou kler. Enn, get lastati, enn fils du roi, serviter so papa ena. Kalkil zot enn konpran kantite kiksoz ena. Dan li kas so lamwatie, garson la inn ale, inn fini tou, inn retourne, ankor ena kiksoz. Kantite ki papa la ena. Konpran? Li pe ankor dir lamem vo gra, amene, fer fet. Mo garson ki inn ale, remet bag, bag alepok ti enn gran kiksoz. Bag reprezant lotorite. E ki ti pe sele, tann mwa bien, dan lepok de Daniel, dan lepok de so, sel ki bann la pran bann bag, zot met bann so, kouma lerwa la tanp sa lor la, sa reprezant lerwa la. Li dir, pran so bag, met dan lame, li regagn so lotorite. Zot la mem? Frer pe vini, enn lerwa, enn fils du roi pe vini, enn serviter met dife. Konpran ki Labib kler, hein, zot konpran. Ena plizier nivo dan nou lavi. Mo apel sa the level of anointing. Ena bann nivo lonksion ki nou rantre dan nou lavi. E tann mwa bien, Labib kler. Vous êtes appelés fils et filles de Dieu, héritiers et co-héritiers avec Christ. Au niveau de sa, to pa enn serviter. Tann mwa bien. Konpran mwa bien. Die inn apel twa dan enn lot nivo. Me si to'nn rant dan enn lot nivo, pre pou sa, pa reazir kouma serviter, reazir kouma zanfan Bondie. E larevelasion ki Kris finn donn mwa, kan mo prepar se mesaz, si kelkepar ena enn blokaz dan to finans, enn mous pa bouze. To enn meter dife. Si ena enn blokaz, enn mous pa fer nanye. Je peux pas entendre amen. Oh, amen. Oh, amen. Relax. Zot va voy lisien morde, morde. Mwa enn fakter, mwa. Si ena enn blokaz dan to finans, tann mwa bien. Le serviter vinn met dife. Ki nivo spiritiel ki to ete? Si to enn fis, to pa pou reazir kom de serviter. J'entends personne là. Aret met dife. Li pou blok to finans. Amen. Amen. Si to pe rod kiksoz, li pa zis to finans. Frer, mo pe atann enn ouvertir dan mo lavi, mo pe atann sa, mo pe atann sa. Reviz bann sink ti lagrin lapousier ki kelkepar pe blok to benediksion. Amen, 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 amen. Ena enn kiksoz ki kelkepar kapav blok to benediksion. E zot kone poukwa sa pou blok to finans? Zot pre? Le livre de Luc, chapitre 15. Mo pou explik twa. Le livre de Luc, chapitre 15, verset 7. Zot pe soke, mo pou explike. Donn mwa letan mo explike. Donn mwa 5 minit mo explike sa. Amen. Epi nou met enn konklizion a sela. Le livre de Luc, chapitre 15, le verset 7. Le verset, le verset, le verset. Luc, mo dir, mo pe lir dan Matie. Luc 15, le verset 7. Merci, merci. Vous êtes gentil. Vous êtes très gentil. Merci. De même, je vous dis, il y aura plus de joie dans le ciel pour un seul pécheur qui se répand que pour 99 justes qui n'ont pas besoin de repentance. Mo explik zot sa. Dir, frer, ki ou pe dir la? Atann. Tous to kamarad dir enn zam, li extra inportan pou Zezi Kris. Nou met boukou lanfaz lor enn zam dan sa legliz la. Ok? Akoz sa ki mo dir zot, pran swin de sa enn la mem. Get li, pran li, koz ar li. Tann mwa bien. Pou Bondie, enn zam, li mor lor enn lakrwa pou enn sel, pou sa. Savedir ki ena enn gran linportans pou sa zam la. Zezi Kris inn donn so Fis pou mor pou enn zam, pou limanite, me pou sa dernie la osi. Zot dakor avek mwa? Me si twa to pe met dife, enn zam ale. Zot pre pou sa formil simik la, la? Mo explik zot. Si aster la to ena enn sertenn finans, to pa pe konn kontrol twa. Oh oh. To pa pe konn kontrol twa dan sa tigit ki to ena la. To pe met dife partou. Demin kan to pou ena boukou, ki to pou fer, piti? Ki to pou fer? To krwar li pou pran finans, li pou donn? Napa pou donn twa. Parski si zordi dan to pena nanye, to pa pe konn met extinkter pou tengn dife, demin kan to pe tourn to lakle Mercedes, kouma to pe vini? Ah, kave, netway mo soulie enn kou. Si to pa fidel dan ti zafer, to napa pou gagn dan ti. Ah, se bon, tou la. To amenn enpe tapi rouz, to met divan mwa. Hein? Wi, to ti koumsa, twa, kan to ti koumsa. Hein? Dialog sanze, labous tou sanze, kan gagn kas. Wi, manier koze tou, quelle heure est-il? Il est 3h30. Dir 3h30, papa! Ou pa konn koz fer la, twa. Get likou, get likou. 3h30. Enn ti kas ki gagne. Enn ti kas. To krwar Die ki zis. Amen. Li fidel. Li donn so lavi pou enn zam, li pou donn twa kas pou to detrir so lev. Res atann. Res atann. Cherche après le royaume de Dieu. Apre tou seki to pou gagn, to pou rode, to pou gagn. Li pa dir sa, sa formil la pa existe dan Labib. Mwa, mo pa enn dimoun bizin dir zot sa. Me sa formil la napa existe. Cherche d'abord, d'abord, d'abord. Cherche d'abord royaume Bondie. An sirplis, an sirplis. Tous to mem zordi, dir enn zam, enn gran kiksoz pou Bondie. Pa badinn ek so zam, papa. Tous tou, pa tous so zam. Amen. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils, afin que ceux qui croient en lui ne périssent point, mais qu'il ait la vie éternelle. Zot kone enn zam ki sa ve dir pou Die? E ki sakenn dant nou, nou oriant nou azordi ver bann zam. Zot pe trouv enn fami pe mor, al ver li, dir li, Zezi Kris kontan twa. Si, dir li, papa. Amen, amen. Napa res trankil. Napa res trankil. Dir li, partaze, dir, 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 dir. Kot ou pe kapav trouve nek dir, dir. Dir li dan enn fason Die pou donn nou lasazes pou dir li, dir. Pa res trankil. Zot amen? Mo terminn ek enn verse e mo terminn sur cela. Bienvenue aux brigades des pompiers. Amen. Amen. Labib dir ki pena okenn parol. Zot kone, ena defwa nou bat kontrer isi. Fer atansion, pa bat kontrer, atansion, kontrer vinn kont ou. Pa existe sa. Ou pa kapav sem pom damour pou gagn pistas. E mo ena enn kiksoz ki mo extrememan per kan mo tann sa. Ceux qui sèment le vent, to sem enn ti divan, to pou rekolte enn siklonn kaskat. Amen. Mem si zot pa kontan mwa, mem si zot pa zwenn mwa taler, Die beni zot, mo fini dir zot an avan, mo kontan. Amen. Amen. Mo termine. Apokalips. Mo termine. 22, le verset 10. Je termine, je termine. Sorry, mo bizin pran letan pou explik sa, amen. Zot la mem? Apocalypse 22, verset 10. Mwa, kan mo lir sa verse la, li tom le dernie verse Le dernie sapit de liv Lapokalips ki vedir ke Die finn fini explik tou. Li pe donn bann dernie avertisman, apre Labib termine. Zot pe konpran mwa la? Amen. Apokalips 22, verse 10 à 11. Puis il me dit : « Ne ferme pas le sceau des paroles de la prophétie de ce livre. » Mo pa pe ferm li, mo pe ouver li. Me tou seki mo dir, car le temps est proche. Mapa dine, Zezi Kris pe retourne. Mo kapav lir li. E sa verse la, pou mwa, fer mwa gagn per. Nou lir li ansam, pou mwa, li fer mwa gagn per. Get Labib ki dir : « Que celui qui est injuste soit encore injuste. Que celui qui est souillé se souille encore. Que celui qui pratique la justice encore la justice. Et que celui qui est saint soit encore saint. » Amen. E pou mwa, sa verse la dir zot enn kiksoz. Mo termine, nou pou debout, nou pou rann gras a Die. Pou mwa, mo dir zot enn sel kiksoz. Sa verse la dir mwa ki dan le dernie tan, si enn dimoun pa pou rod sanze, li pou vinn pli pir. Seki move pou vinn pli move. Seki inzis pou vinn pli inzis. Me seki bann sir apele de Die, zot ki sin, zot pou vinn pli sin ankor. Zot ki resers lazistis, zot pou rod lazistis plis ankor. Amen. E azordi, se sa ladestine. Le plan de Dieu pou nou, sakenn dant nou ki la, ki nou kapav vinn pli sin ankor, pli meyer. Akoz sa ki Die dir, laverite napa pou manke isi. Se pa nou. Mwa mem, mo gagn per kan mo prepar mesaz ena defwa. Zot kone, mo dir sa, mo koze an kreol la, mo freak out. Mo dir, "Ey, mo dir sa la." Mwa, mo konn mo siro zanana si mo pa dir. Ok? Me mo pa pou gagn siro zanana akoz zot. Amen. Mo pou dir. E mo kone ki Lesintespri pou fer so travay dan zot leker, parski li enn gentleman, li fini prepar zot leker, nou zet semans, apartir zordi, nou vinn bann ponpie, dir mwa enn ponpie. Mo tegn dife, mo fer lape, mo disel, mo lalimier. Si mo pa'nn finn pardone, mo pou pardone. E mo pou reflekte laglwar mo Bondie. Nou met nou debout ansam.